Bentshilo ke bethunani ndenza ivideo ephambi kwale ivideo uba uMakhumalo Mseleku uye kwi-podcast ka-Engineer Your Life with Lungelo KM eyothetha ke about her marriage nangaye nangeshow yabo Uthando Nesithembu. Na uLungelo ke shem uzamile ubuza imibuzo nathi esibawela ukuva iimpendulo zayo. uMakhumalo ke waphendula ke naye kangangoko anokuphendula because nayazi kaloku uba bane-reality TV show, so ezinye izinto ke content for the show akakwazi umuntu ba athethe pa okanye ngaphandle yonke into, but ke from lonto asinika yona thina siyakwazi uzicingela intoba ithini into. Enye izinto ke abaye bathetha ngazo yilento yoba ke uMacele eye waveza uba uMakhumalo wayekhulelwe enomntana phambi koba adibana notata uMseleku kwaye wathi laa mntana yayingosingokatata uMseleku. Utata uMseleku zangafune ke yena ke ukungena deep kulaa nto athethe ngayo, wazama by all means to avoid it. So ke nanku ke uMakhumalo ethetha noLungelo khanive iresponse yakhe ithini xa ebuzwa ngalomba womntwana. A few weeks ago, ukuthi something so personal and private about your fertility, your decisions as a younger woman, and surrounding children. How did it make you feel? We discover kanjalo leyo nto. Mina yazi ukuthi izinto eziningi engizibonayo on the screen zingenza ngidabukele the person ozenzayo more than ukuthi is affecting mina Sure. as uThobile, because phela mina ngithi lezo zinto ngiyaziphila ezinye zazo, so I already know those things and I know why zingekho ku screen, and most of the time it's not my decision ukuthi zingabe ku screen. So if kunento obonayo ukuthi ungayisebenzisa yami ukwenza ukuthi uzizwe right, I'm happy for you, but ngifeel bad if ukuthi it's not izinto eziyiqiniso liphelele. Okay. And you know ukuthi azilona. Sure. But makudawe those things were presented to you to be the truth. It's okay, I forgive you, but ngizokunikeza mhlawumbe iversion right mawunganginika opportunities. But mawufuna ukuhlala lapho futhi it's still fine as long as you are good. Why the decision to not take that part of your life to cameras? Ayikho ingxenye yempilo yami engingakaze ngifuna ukukhuluma ngayo. Got you. And people very close to me, they know everything about my life. Because TV and awushuthi wedwa, so impilo yethu inabanye abantu and sikwi-structure ekufanele kuhlezi kuhlengahlengiswa ukuthi le izokwenza kube njani, le izokwenza konakale, le izokwenza. Yes. It's not my decision, Yes, but yes. mostly as the directors and producers' decisions. Producer being like exec being Umthombeni, yabo. As an executive producer and umnikazi we, let me make an example. Umthombeni had that power to say, le family yami thina sifuna ukuthi njenge family singahlukaniswa ukuthi nawo sese-TV. Yeah, So yeah, zikhona ezinye izinto noma zi-real kodwa azikwazi uvele kuthiwe badla kungazuthi wena wedwa uzimele. So ilezo ezinye izinto ezigcina zenzeka ukuthi okay, lokho sikakhuluma, lokho sikangakukhulumi ngobani. But with me, mina I'm free to share because I've already shared a lot. Kwimpendulo kaMakhumalo ke I think sonke siyeva uba uyachaza uba yayikwa ngutata Mseleku neshow ke ebenza uba kungathethwa ngalomba woba nomntwana kwakhe. Uyatsho ke uba kaloku abakho bodwa pha kusithembu, kukho nabanye abantu kufuneka bacingelwe. So loo nto leyo mna zawutsho eyami opinion uba ndiyibone njani. Ndibone mhlawumbi uba utata Mseleku angafuna uthetha ngayo, mhlawumbi kungavela uba umntana yayingowakhe, so mhlawumbi Maceleni akayazi loo nto leyo, yabo. So baqoma masivele singayifaki, okanye ke umntana uMakhumalo emchazela uba ngowaphi, ufumaneke njani, but abafuni babethetha ngaloo nto leyo ke mhlawumbi involve nabanye abantu. But mna ndiyibone ngolo hlobo kwa the fact that esithi uMakhumalo esithi yena akanangxaki and akanayo nengxaki nangoku uthetha ngayo and ayonto ebeyifihla yena loo nto leyo, uyaqonda. And ke uba nanibukele ishow, I'm sure nawukhumbula indlela utata Mseleku engafuni ngayo uthetha ngalanto. So I believe Makhumalo xa ezawuthi mhlawumbi loo nto leyo yayinto ke eyaye yagqitywa uba kungathethwa ngayo and inabantu abaphezulu abafana naye oyi-executive producer ye-show. Now utshilo ke mandiphinde nditsho uba abakwazi uthi share everything because base on screen, so ezinye izinto ke ngoku zizawuvela. So since ngoku ke ngoku Macele ezenayo le nto, kuzawufuneka ke ngoku ithethiwe. Watsho naye uba uyamnika ithuba loba azicacise okanye ayichaze kwelakhe icala, uzawuyenza loo nto leyo. So I guess sayibona kwisizini ezayo okanye ke if kwezi episodes ziseleyo bazawudecide ukuthi ayi-adresse kwalapha kuzo, then ke sayibona ngoko. But mna ithi into kum izawuba yinto ke kuyosibamba for uba sithi look forward to season 10 xa sibona uMakhumalo esixelela uba kanye kwenzeka ntoni ngomntana wakhe lokuthiwa wayemfumene. Usister wakhe ke waveza uba waye wasweleka. I-interview epheleleyo ke bethu
ithunani ikwi-podcast ebizwa ngoba Engineer Your Life with Lungelo KM apha ku-YouTube. So ningahamba niyobukela the whole episode. Incinci kakhulu mna le ndawo ndiyifakileyo kwaye ke ndiye ndayi-editha so that it goes straight to the point nive ke. Inkosi kakhulu ke bethinani ngothi nibukele le video. Ndicela ke nitsho nani uba nicinga ntoni ngayo. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.